الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Rahimani wa rahimakumullah. Bapak-bapak, ibu-ibu, para hadirin dan hadirat yang semoga kita semua diberkahi dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di malam niki Allah Subhanahu wa Ta'ala memperjumpakan kita niki, pedaitang naita. Ya, mungkin untuk kita mempelajari apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq sebenarne ja mah lueq tene ustad ini sebenarne. Ya, masya Allah. Ngenang mempelajari sang ndeq endah soalne lueq ustad tene ini. Lueq si berilmu-berilmu. Ya, masya Allah. Ba sekedar kita kumpul, ya, berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama betiang sendiri mungkin, ya, nyambung silaeq, ya, nyambung perjuangan mamiq silaeq ke sekedar setor muka dengan tengah. Akhirnya tetap nyambung kance silaeq. Adapun ilmu je be, insya Allah lueq ustad de tene dari de sendiri wadah wah. Suwe de ngaji be, insya Allah lueq ilmu no wah. De dengan oke. Sabol ilmu no wah, masya Allah. Karing tengah malang ya doang karing. Be, kurang lebih niki mungkin sebagai ajang untuk saling menziarahi, saling mendatangi. Nggih, kemudian juga kita niatkan, ya, sebagai marangone menuntut ilmu, tengaji, tebelajar. Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah." Sai-sai sugul dengan balene, tujuanne, niatne sugul untuk menuntut ilmu, subhanallah, untuk belajar. Fahuwa fi sabilillah, maka dia seperti sedang berperang di jalan Allah. Pahalane. Pahalane maraq dengan si perang di jalan Allah. Hatta yarji', sampai dia kembali. Jadi silaq ye tepasang niat niki. Te menuntut ilmu malik, te belajar malik, kita mau pahala si janjiangne ite si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian endah teniatang untuk berkumpul-kumpul di rumah Allah. Karena duduk di rumah Allah niki ibadah niki. Tokol di masjid niki ibadah. Banyak keutamaannya. Minimal angkun te si tokol di masjid niki gin miaq ite terhindar dari maksiat. Minimal. Angkun te siq tokol leq masjid, niki gen miaq ite terhindar dari maksiat. Karena mun leq luar masjid kan lueq angkun maksiat niki. Ndeq dengan oke. Begitu kita kurung diri kita di dalam masjid, minimal terhindar dari maksiat. Minimal. Apalagi malik kalau diikat dengan kegiatan ibadah yang lain. Nah, mangkin niki beteniatang ya tekumpul di masjid, ya, untuk bermuzakarah, bermudarasah. Memuzakarah, saling ingetang, saling ingetang tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Tidaklah kaum itu berkumpul di salah satu rumah dari rumah-rumah Allah yang banyak ini. Yatluna kitaballah. Leq saat kumpul niki, ia membaca kitab Allah. Ia membaca Al-Quran. Ia membaca hukum hakam Allah. Yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Kemudian mereka saling memberi pelajaran satu sama lain. Napi mauqna? Illa nazalat alaihimus sakinah. Maka akan turun kepada mereka rasa tenang. Gina tenang atine tokol di masjid. Ya, gina tenang perasaanne duduk-duduk di masjid. Dakaqne lueq otangne, tenang ite tokol. Ndeq dengan oke mulai masjid, entah tokol di masjid kan tenang gitu. Apalagi araq pengajian tenang gitu. Padahal leq bale kadang-kadang kejangkan tebesoal kan nyonyah. Datang di masjid, kita dengan dengar dengan baca Quran, tenang gitu. Karena sakinah turun. Nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah. Dikelilingi dia oleh rahmat Allah. Diliput mereka oleh ampunan dari Allah. Tokol leq masjid bermuzakarah. Ya, wa huffathumul malaikah, dan malaikat mengelilingi mereka. Wa dzakarahumullah fi man indah. Kemudian Allah menyebutnya, nyebut arantine. Sebutna aranti siq Allah leq malaikat-malaikat yang ada di sekitar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabeliq gati pahalane, tokol leq masjid kumpul membaca hukum hakam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baya niki jari niat kedua ente kah? Niat pertama ngone tenuntut ilmu, niat kedua tekumpul-kumpul leq masjid. Niat ketelu bekah tenganti salat Isya no karing. Ya, menunggu salat Isya. Karena sai-sai salat, kemudian dia menunggu salat, setelah dia salat, maka pahalanya seperti dia sedang salat sampai dia melaksanakan salat. Nengke ite selesai salat maghrib sampai salat Isya bareh. Pira menit kira-kira niki? Sejam kurang lebih nggih, sejam. Nah, tokol sejam, niatang nganti salat. Maka angkun te siq tokol sejam niki, pahalane pade maraq ite salat. Salat sejam kah? Kuat ke ite salat sejam ini? Bene te kuat, manggel. Terawih dang jemaah, semendaq te gin terawih. Ite bau suwe-suwe salat. Nah, laguq mun tetokol leq masjid niatang nganti salat malik. Fahuwa fi salatin madama fi musallah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka orang ini terhitung sedang salat selama dia duduk di tempat salatnya. Oleh karenanya, ia tepasang niat endah silaq. Ya, niat mangkin untuk menunggu salat. Akhirnya berunjuk-runjuk pahala no. Ya, sekiq pegawean no laguq lueq niat pasang tetono, maka insya Allah gina lueq mauq te pahala insya Allah. Beniki dia tujuan kita. Bermudah-mudahan niat kita niki diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga mendatangkan banyak kebaikan insya Allah. Rahimani wa rahimakumullah. Ya, pengajian kita mangkin akan melanjutkan membaca kitab Riyadhus Shalihin di mana kebetulan mangkin niki kita berada di bab, ya, bab tentang yakin dan tawakal. Yakin dan tawakal. Dan niki hadis yang terakhir dalam bab niki. Ya, beliau rahimahullahu taala mengatakan babul yaqini wat tawakkuli. Bab tentang yakin dan tawakal. Yakin, basa Arab yakin niki. Napi basa dasar rene? Yakin endah ruene ke. Pada yakin. Napi ke artinya yakin niki basa dasar re? Kenye pada bahasa nih, basa Arab, basa dasar re, pada yakin. Sedu, ngenten ngono, yakin, sedu. Nggih. Masih laguq kurang, ya. Sedu, nggih. Sekitar 80% lah mewakili kata yakin, sedu. Araq ke si lain malik. Atau sang teromboqang sing ngoneq ene. Sedu. Napi dah romboqne kira-kira? Sedu. Yakin. Ah. Napi kira-kira romboqne? Jadi dikatakan yakin niki adalah iman kepada Allah yang tidak disertai rasa ragu. Berarti bahasante ite sedu tipaq Allah dan tidak disertai rasa ragu sedikit pun. Sedu dan ndeq nulah ragu sedikit pun, ndaraq ragune. Mun araq ragu tono berarti ndeqne yakin. Nengke misal ite yakin, ya, ite beriman Allah nyadeq ite rizki, ngenten ngono. Beriman ite Allah nyadeq ite rizki. Nah, harus iman niki jangan ada rasa ragunya. Dendeq teragu amun rizkine lengan Allah. Mun araq ragu sekediq doang, berarti ndeq teman yakin. Karena iman, iman, ini ruene secocok isiq sedu no. Iman, ini bahasante ite sedu no. Iman ini rohnya adalah yakin. Iman ini rohnya adalah napi? Yakin. Jadi yakin ini roh daripada iman. Iman tanpa yakin nggak ada gunanya iman itu. Iman tanpa yakin tidak ada gunanya. Sama seperti jasad yang tidak ada roh, maka tidak ada gunanya jasad tersebut. Mangkin ene cabut roh te lengan awak te niki. Araq ke gawene, mate, idung, telinge, araq gawene? Ndeq naraq, jeraq tao begitaq mate niki, jeraq tao bedenger telinge niki, jeraq ye tao berbicara lisan niki, jeraq tao. Kenapa? Karena rohnya sudah dicabut. Nah, iman tanpa yakin juga demikian. Ndaraq gawene iman amun ndeq naraq yakin. Belajar ya rukun iman ino enem, iman tipaq Allah, iman tipaq malaikat, iman tipaq kitab, iman tipaq jelo kiamat. Ngene ngono. Taoqne rukun iman ino enem. Laguq ye ndeqne sedu pe tipaq Allah. Ndeqne sedu tipaq Quran. Ndeqne sedu tipaq jelo kiamat. Padahal apalne rukun iman ino. Ye masih araq rase ragu ye tipaq Allah. Masih araq rase ragu tipaq jelo kiamat. Jelo kiamat ini gine terjadi atau ndeq ndih? Ngene ngono ragu ye. Maka ini nggak ada gunanya beriman tersebut. Kenapa? Karena yakin nggak ada. Nah, dengan si beriman harusne yakin. 100% yakin, ndeqne kanggo araq ragu sedikit pun. Mun araq ragu berarti hilang rasa yakin. Nah, niki dia yakin, yaitu iman kepada Allah yang tidak disertai rasa ragu. Kemudian at-tawakkul. Insya Allah masalah yakin jelas, nggih, insya Allah nggih. Si kedua mangkin tawakkul. Basante ite tawakal, basante ite. Nah, piaran tawakal, tawakal dikatakan tafwidul umuri ilallah thiqatan billah. Ngene. Siaran tawakal adalah menyerahkan seluruh perkara kita kepada Allah karena kita yakin kepada Allah. Yang kehubungannya antara tawakal kance yakin ini. Karing sekali siaran tawakal menyerahkan urusan kepada Allah karena kita yakin kepada Allah. Urusan rizki serahang tipaq Allah. Kenapa? Karena kita beriman rizki kita ini diberikan, diatur oleh Allah. Yang pun teserahang masalah rizki tipaq Allah. Ya, teberhasil ke sebiana atau ndeq serahang tipaq Allah. Berhasil atau ndeq kesunano serahang tipaq Allah. Berhasil atau ndeq bedagang serahang tipaq Allah. Siaran tawakal tafwidul umur, menyerahkan perkara kepada Allah. Kenapa? Karena yakin kepada Allah. Pada maraq kesehatan mangkin sakit ite, silaq te berobat, serahang kesehatan te tipaq Allah. Sembuh atau tidak, serahkan kepada Allah. Yang penting kita sudah berobat, melakukan sebab. Nah, ye kenene tawakal niki. Tawakal menyerahkan urusan kita kepada Allah. Kenapa diserahkan kepada Allah? Karena kita yakin kepada Allah. Ye kenene tawakal. Ngumbe angkune niki? Jelas niki tawakal atau masih ndeqman jelas? Insyaallah jelas nggih. Nah, tawakal niki dia tidak bertentangan dengan sebab. Tawakal tidak bertentangan dengan sebab. Tawakal tidak bertentangan dengan sebab. Sembe aran sebab? Maraq ngoneq masalah rizki. Ya, sebabnya yaitu agar kita dapat rizki, sebabnya adalah dengan berdagang, dengan bertani, dengan beternak dan seterusnya. Niki sebab. Nah, tawakal tidak dia bertentangan dengan sebab. Bahkan tawakal niki sejalan dia dengan sebab. Berbarengan niki kance sebab. Ndaq jangkan bareh gara-gara ite ngenang tawakal terus ndeq de mele melakukan sebab. Ya, yoh, kan de ngolo-ngolo leq bale, ndeq de memite ke, ngendeng no misalkan araq beketoan. Aroq ku tawakal tipaq Allah, kan rizki Allah ngatur ya, ngendeng no. Toko leq bale. Tidak melakukan sebab. Honda leq sedin rurung, leq sedin rurung. Terus Honda no parkir leq sedin rurung, ndeq ulaq bekunci otakne, terus kunci no tengang no tono dah. Yuh, kan de keno Honda no kan de begerak jamaah. Apa ngene? Tawakal tipaq Allah ngene. Maka katakan kepadanya, ndeq nie tawakal ini. Kenapa? Karena tawakal ini harus disertai dengan sebab. Berarti ngumbe, berarti mun temele tawakal, tetu-tetu tawakal, ke temang sekediq Honda no. Terus kunci otakne, terus kantongang kunci no, baru tengenang tawakal kepada Allah. Yaitu setelah dia melakukan sebab. Jadi tawakal niki dia sejalan dengan sebab. Ada beberapa hal yang penting tentang sebab di sini agar tidak merusak tawakal seseorang. Ada beberapa poin yang penting tentang sebab sebelum kita baca hadisnya, ya, agar tidak merusak tawakal seseorang. Poin pertama, الأسباب التي ثبت نفعها بالشرع أو بالتجربة الصحيحة ينبغي استعمالها مع التوكل على الله تعالى. Sebab yang bermanfaat itu harus disertai dengan rasa tawakal. Sebab yang bermanfaat niki harus disertai dengan rasa tawakal. Contoh sebab bermanfaat misalkan berobat. Ite sakit misal, ite sakit napi, sakit napi si biasa terjadi, nah? Demam misal, ite sakit demam. Ya, maka kalau sakit agar sembuh, lakukan sebab. Apa bentuk sebabnya? Yaitu minum obat. Inem obat, inem obat. Kemudian sebab ini harus disertai dengan tawakal. Setelah minum obat, serahkan perkara kesembuhan kepada Allah. Serahkan perkara kesembuhan kepada Allah. واعتقاد أن هذا الأمر هو مجرد السبب. Kemudian yakini bahwasanya obat si inem tengoneq, obat apa biasanya sakit otak? Bodreq, ruan ke? Ah, bodreq. Yakinilah bahwasanya bodreq ini hanya sekedar sebab. Hanya napi, sekedar sebab. وأنه لا أثر له إلا بمشيئة الله. Dan bodreq ini tidak bisa berbuat apa-apa melainkan dengan izin dari Allah. Jadi, saat kita melakukan sebab, lakukan sebab ini disertai tawakal. Minum bodreq disertai tawakal. Dan yakini bodreq ini hanya sekedar sebab. Ndeq naraq efekne melainkan dengan kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bodreq ndeq naraq manfaatne melainkan dengan izin dari Allah. فإن شاء الله نفع وإن شاء أبطل. Mun Allah mele bermanfaat ya bodreq ini, amun Allah ndeqne mele maka bodreq ini ndeqne gen bermanfaat. Araq ke dengan nginem obat laguq ndeqne sehat-sehat, araq ke. Ye sakit otak, nginem ye bodreq laguq ndeqne ilang-ilang sakit otak no. Araq niki, lueq dengan maraq ni. Kenapa? Karena Allah belum menyembuhkannya. Allah tidak berkehendak sebab ini akan memberi efek kepada manusia. Jadi si pertama, poin pertama harus diyakinin sebab ini hanya sekedar sebab. Dia akan bermanfaat kalau dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Poin pertama. Poin kedua, فإن اعتقد. Kalau seseorang berkeyakinan, أن السبب المشروع, bahwasanya sebab yang benar tadi itu, ya, فإن اعتمد, عفوا، فإن اعتمد الإنسان على السبب المشروع اعتمادا كليا. Kalau seseorang bersandar kepada sebab dengan menyeluruh, leq bodreq no jamaq taoqne serahang masalah sembuh atau sakitne. Ya, dia mengatakan, "Mun ku nginem bodreq, ilang sakit otak, wah, ngene ngeno. Mun ku aning dokter pulan, sehat wah aku." Berarti dia menyandarkan kesembuhannya sepenuhnya kepada sebab. Menyandarkan kesembuhannya sepenuhnya kepada dokter, sepenuhnya kepada bodreq ngoneq, atau kepada dirinya kadang-kadang. Misal mun betaletan, pokokne ku mun ku nalet sebie jari wah sugih wah ite. Berarti nyerahang urusan tipaq sai, tipaq diriqne. Ya. Nah, kalau dia menyandarkan urusannya kepada sebab dengan sepenuhnya, فقد وقع في الشرك الأصغر, maka dia telah terjerumus ke dalam kesyirikan. Walaupun niki masih syirik kecil ngene. Seisi nyandarang urusan tipaq sebab, maka dia jatuh ke dalam syirik, syirik kecil. Ye ngenang pokokne mun ku nginem bodreq, sehat wah aku ngene. Seolah-olah bodreq ini yang menyehatkan. Seolah-olah dokter itu yang menyehatkan. Padahal si nyehatang sai? Allah. Dan manusia, obat, keilmuan kita, ini hanya sebab. Maka seorang mukmin tidak boleh bersandar kepada sebab, ndeq kanggo. Ndeq kanggo bersandar tipaq sebab. Harus bersandar kepada zat yang membuat sebab, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun bersandar sepenuhnya tipaq sebab, walaupun di hatinya dia yakin, saya yakin, saya yakin Allah yang menyembuhkan kita. Ngenongkatne. Dia meyakini Allah yang menyembuhkannya. Laguq dalam masalah kesehatan ini, begitu dia bersandar kepada sebab, maraq ngoneq, mun ku nginem Bodrex ini, sehatang wah aku siq Allah, ngene misal ngene. Mun ku aning dokter ini, sehatang wah aku siq Allah. Dia tetap meyakini Allah yang menyehatkannya. Laguq menyandarkan kesehatan sepenuhnya kepada sebab, ini menjadikannya syirik, syirik kecil. Seorang mukmin ngumbe ongkatne, dia mengatakan sepenuhnya nyehatang aku hanya Allah. Adapun sebab ini sekedar sebab. Mun ne mele Allah nyehatang aku, sehat aku. Mun ndeq ne mele Allah nyehatang aku, ndeq ku gen sehat. Ngeno dengan beriman. Adapun dengan sine je, mun ku inem Bodrex ini pasti wah ku sehat. Ngeno. Ya, dia menyandarkan kesembuhannya kepada sebab. Orang seperti ini jatuh ke dalam syirik, syirik kecil. Taoq idem bedayang, Bapak-bapak? Taoq idem bedayang, ya. Sebelum kita masuk ke yang ketiga, si ketelu lebih parah niki. Ya, si kedua ngoneq, dia menyandarkan urusannya kepada sebab. Ini syirik kecil. Orang yang beriman disandarkan urusannya kepada siapa? Kepada Allah. Adapun obat, dokter hanya sekedar sebab. Tidak memberi efek kalau tidak dikehendaki oleh Allah. Adapun si kedua ini, si syirik kecil ini, dia menyandarkan dirinya kepada sebab. Dia mengatakan, "Mun ku inem Bodrex ini sehat, kuah," ngene, ngene. Seolah-olah sudah pasti, ya, sebab ini akan memberi dia manfaat. Mudahan jelas niki. Mudahan jelas. Yang ketiga niki yang parah. فإن اعتمد على السبب المشروع اعتمادا كليا. Kalau dia bersandar sepenuhnya kepada sebab, مع اعتقاده أنه ينفع من دون الله, dan meyakini sebab itulah yang memberi dia manfaat. Ndeqne Allah nyadi manfaat. Laguq sebab ino jamaq nyadi manfaat. Bodrex no jamaq nyehatang ie. Dokter no jamaq nyehatang ie. Ya. Maka menengene keyakinannya jatuh dia ke dalam syirik besar. Jatuh dia ke dalam syirik, syirik besar. Kalau dia meyakini sebab itu jamaq yang memberi dia manfaat. Adapun orang yang beriman, dia meyakini yang beri dia manfaat hanya Allah. Adapun makhluk niki hanya sekedar sebab, tidak akan memberi efek kalau tidak dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki telu keyakinan dengan dalam masalah sebab. Keyakinan dengan beriman, keyakinan dengan si syirik kecil, dan keyakinan dengan si syirik besar. Mudahan jelas, insya Allah, nggih. Nah, niki si telu niki ngoneq, ini dia keyakinannya pada sebab yang masyru' istilahnya. Pada sebab yang benar. Maraq ngoneq sakit otak, untuk menghilangkan sakit otak, sebab yang benar adalah dengan meminum obat Bodrex. Laguq nengke tono araq sebab yang bukan masyru'. Sebab yang tidak benar. Mbe contoh sebab yang tidak benar? Maraq beberapa tahun yang lalu, misal araq ngene batu meteor tarik lengan langit. Sehingga batu ine mun tetelep leq aiq, maka aiq ino jari obat segala penyakit. Ngene. Nah, ini aiq si paranangne jari obat segala penyakit, ini air yang bukan masyru' sebagai sebab. Dia kena jadi sebab. Pada maraq araq sopoq mualan tene, te Lombok. Laguq dia terani nyebut aran, pelih telun. Paranangna aiq ino, aiq obat segala penyakit. Subhanallah. Ya. Wah, ite ketuk sekali mandi, nyoba-nyoba mandi, mandi te leq bawaq, leq mualan kok te mandi, sulu-sulu jelong dengan atas kan. Kaget itu yo, ide ngumbe leq atas ini amaq kan. Wah, tembit aiq kan. Kan pede ini atas kance bawaq pede kan de ulaq taek angkat tengah tuan. Oh, mun tembait leq atas sere mandi ya. Mandi ngumbe, mandi tergantung niat ngene, subhanallah. Tergantung niat ngene. Mun teniatang jari oat, jari oat segala penyakit ngene. Yuh, piran Allah miaq aiq leq Lombok ini jari obat segala penyakit piran. Timbadaq ne te si Nabi te hanya air Zam-Zam yang begitu. Ma'u Zamzam lima syuriba lahu, air Zam-Zam tergantung niat nginem ya. Sehingga memang air Zam-Zam air berkah. Bisa menjadi obat, jadi sebab bisa. Laguq mun aiq leq Lombok ini je bendeq nini so, seike miaq jari obat. Nah, sebagian orang sekarang menjadikan sebab sesuatu yang dia itu bukan sebab, bukan sebab. Ya, miaq sepoq sebab padahal Allah ndeqn wah miaq jari sebab. Contohnya maraq aiq singoneq no. Nah, sai-sai miaq sebab yang dia itu bukan sebab, maka jatuh dia ke dalam syirik, syirik kecil. Karena masalah miaq sebab niki hakna Allah. Ndeq tekanggo ite gin ngarang-ngarang miaq jari sebab. Ndeq tekanggo. Ya, niki hak Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membuat sesuatu itu menjadi sebab. Lo laguq sehat pe ite ngene. Sendeqman de sehat, pastiang juluq itu sebab yang benar atau tidak. Ya, pastiang juluq ndaq gara-gara mete sehat, sede agamante di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas niki? Mudah-mudahan jelas niki. Ya, jadi ada empat poin di sini. Poin tentang bagaimana orang beriman mensikapi sebab. Yang kedua, poin bagaimana orang yang syirik kecil mensikapi sebab. Yang ketiga, poin orang yang syirik besar mensikapi sebab. Dan yang terakhir, bagaimana hukum sebab yang Allah tidak pernah menjadikannya sebagai sebab. Mangkin tebaca hadis yang dituliskan kita oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala dalam bab kita ini, yaitu di sini beliau rahimahullahu taala mengatakan, Ini errornya. Baik, di sini beliau rahimahullahu taala mengatakan, an Anas radhiyallahu anhu qal, dari sahabat Anas bin Malik, semoga Allah meridainya, dia berkata, kana akhawani, araq due dengan besemeton, ala ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ahaduhuma ya'tin Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Due semeton ini, salaq sopoq selalu duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal akharu yahtarifu, dan yang satuannya mencari sebab, yaitu dia mencari rizki si sekian. Mun si sekian ini selalu tokol kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi due dengan niki, salaq sopoq de dengan Muhajirin. Karena mereka dipersaudarakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si sekian de dengan Ansor. Nah, si dengan Muhajirin ini selalu duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, duduk tokol ngaji, menuntut ilmu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si sekian no, si dengan Ansor niki, ie tukang memete ngeno, memete. Mencari, kemudian apa hasilnya itu, itu diberikan kepada saudaranya yang duduk ngaji. Jadi due dengan besemeton, si sekeq no pacu ngaji, ndeq nuah memete. Si sekeq no tukang memete. Mauq ye rizki misalkan 1 juta, mauqne bagine ye semetone seadene 500, ye ngenti 500. Ngeno dua saudara niki. Kemudian, فشكا المحترف أخاه للنبي صلى الله عليه وسلم. Sopoq jelo si biasa sugul memete ini mengeluh tipaq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengeluh. Napi mengeluh bahasan kita? Curhat. Masya Allah, bahasa bajang memang curhat ini. Apa ngenten di? Dia ngambulang je nih. Dia ngambulang apa? Intinya ngeluh ya kah? Dat, ha? Apa tu? Kecewa. Ya, kayak ada rasa kecewa, ngono. Datang ini Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napi ngene, "Ya Rasulullah, ini semeton tiang ini tokol dang leq sedinde. Terus aku je mesaq aku dang memite ini, ndeq nuah bele nulung ite memite," ngono. "Aku dang mesaq aku tokol memite, ya Rasulullah. Terus apa si mauq ku ino bebagi dua aku kance ye. Ye mbe separo, aku mbe separo. Ngeno doang, ya Rasulullah." Napi jawaban Nabi ente sallallahu alaihi wasallam? Jawaban pendek. Beliau mengatakan, "لعلك ترزق به." Oh, jangan-jangan justru engkau dapat rizki di luar itu gara-gara ngasih dia, saudaramu ini, untuk ngaji itu. Ampoq de mauq leq luar begara-gara ye ngaji nih. Gara-gara ye tokol ngaji, ampoq ne lancar rezeki ndeq leq luar. لعلك ترزق به. Bisa jadi engkau diberi rizki oleh Allah gara-gara saudaramu itu. Gara-gara ye tokol ngaji, pacu ngaji, terus ide bagi rizki, gara-gara ini pun lancar. Hadis niki diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, hadis sahih sesuai dengan syarat Al-Imam Muslim. Nah, hadis ini menunjukkan bahwasanya, ya, rizki seseorang itu telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahkan dia tokol-tokol ngaji, datang rizki dengan Allah melalui saudaranya. Rizki Allah tipaq ie melalui sai, melalui saudaranya. Engka ite ini, ite saling apa arane ini? Saling sambung satu sama lain. Sai-saine pokokne leq sedinte ne selapuqne pasti araq jasene leq ite. Sehingga akhirnya datang rezeki kepada kita. Nah, niki hadis yang pontaq niki lueq paedah tulisangangne siq para ulama kita. Ya, di antaranya misalkan, paedah yang pertama dikatakan, طلب العلم الشرعي والتفقه في أحكام الدين من أسباب الرزق. Di antara sebab rizki adalah menuntut ilmu. Di antara sebab rizki napi? Menuntut ilmu, belajar. Ya, di antara sebab mendapatkan rizki. Pada maraq angkunte si bedagang. Bedagang ini sebab mendapatkan rizki. Bertani sebab mendapatkan rizki. Beternak sebab mendapatkan rizki. Di antara sebab mendapatkan rizki juga adalah belajar ilmu syar'i, ngaji. Jadi ngaji ini di antara sebab mendapatkan rizki. Ya, angkan ndaq jangkan turung ngaji gara-gara mete rizki. Karena ngaji ini sendiri endah termasuk sebab untuk mendapatkan rizki. Diambil faedah ini dari hadis tadi. Faedah yang kedua dikatakan at-targhibu fi musa'adati ahlil ilmi wa tullabihi. Hadis ini memotivasi kita untuk membantu orang-orang yang berilmu. Bantu dengan-dengan si belajar. Bantu dengan-dengan si melajarin Quran, melajarin hadis, bantu ya. Ndaq de takut rizkinde bue, justru maraq sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La'allaka turzaqu bihi." Bisa jadi rezekimu lancar gara-gara membantu orang yang menuntut ilmu. Ya, jadi hadis ini memotivasi kita. Apa motivasinya? Ndorong ite kah? Nyemangatin ite. Ya, untuk apa? Untuk membantu orang yang menuntut ilmu. Kamu ne bau araq misalkan kita ada dengan miskin, kanak miskin, apalagi kanak yatim, ngeno. Pecu ye leq dalam ilmu agama ini, pecu ye ngapal Quran, pecu ngapal hadis. Mele ye belajar leq luar, laguq ndaraq biayene, misal ngeno. Kurang ye payu belajar leq luar gara-gara ndaraq biaya, bekah tekumpulang ye. Ide ini kumpulang pada-pada siu, biaya ye terus, masya Allah. Ya, maka itu merupakan salah satu sebab untuk mendapatkan rizki. Sebagaimana yang dilakukan oleh sahabat niki. Kemudian faedah yang ketiga, yurzaqul insanu bisababi man ya'iluhum. Seseorang terkadang diberi rizki. Seseorang terkadang diberi rizki lantaran orang yang dia santuni. Seseorang itu diberi rizki gara-gara orang yang dia santuni. Mbe aran orang yang dia santuni? Misalkan bapak-bapak nengke, siapa yang wajib disantuni? Anak dan istrinya wajib dia santuni. Wajib nenafkahin ya, ha, wajib nenafkahin. Kita kadang-kadang saat ini rezeki isiq Allah gara-gara araq dengan siq tenafkahin. Siq tenafkahin ini ternyata orang soleh misal. Pada maraq kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang menyusui beliau sejak kecil siapa namanya? Halimatus Sa'diyah. Halimah aran. Ya, namanya Halimah. Halimah niki begitu dia mengasuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba bembeq nik, domba-dombanya Halimah ini punya susu yang banyak. Sejak dia menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semamaqne tiba-tiba lueq hasil daganganne setelah dia mengasuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Halimah ini beserta suaminya dan keluarganya beromboq rizkine gara-gara apa? Gara-gara menafkahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya seseorang terkadang bertambah rizkinya, diberi dia rizki oleh Allah gara-gara orang yang dia nafkahi. Kan nengke bedoe ite anak lime, lime anakte. Nah, berarti Allah akan memberi lima anak ini dari kita, bapaknya. Maka otomatis mun ite rizkinte misalkan sepiring, nengke tiba-tiba araq anak lime gin tenafkahin, maka bareh rizkinte gin jari pire? Enem piring jarine. Ya, 10 kanakne bahkan 11 piring jarine. Kan ndak ada takut ngelueq kanakne. Allah nyadi rezeki. Bahkan dia dikasih rezeki dari kita, sehingga ite dah gin temu kecipratan rezekinya dia. Gin temu kecipratan. Ya, intinya bahwasanya seseorang itu diberi rezeki, ya, dengan siapa yang dia nafkahi. Begitu banyak dia nafkahi, maka banyak dia diberi rezeki. Begitu bagus orang yang dia nafkahi, maka akan bagus pula rezekinya. Di sini sahabat niki menafkahi saudaranya. Sahabat niki menafkahi saudaranya yang menuntut ilmu sehingga banyaklah rezeki dia. Kemudian faedah yang keempat, ta'zimu amrid din aktsaru min amrid dunya. Hadis ini menunjukkan mengagungkan perkara agama lebih dari perkara dunia. Karena niki, ya, siq pecu ngaji niki, ini ternyata dibela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan perkara agama lebih didahulukan daripada perkara dunia. Tapi tentunya para jamaah, ya, ndak jangka tesalah paham Ya, berarti menunjukkan bedendeq teme te tengaji-ngaji, wah, ngendeng anu bareh. Jangan. Ya, dikatakan oleh sebagian ulama kita, jadi hadis ini seperti ini karena mungkin, ngene, mungkin, ngene, ini sahabat yang ngaji ini, yang dilihat oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam ini, dia ternyata memang sangat bermanfaat bagi dia duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ilmu yang dia ambil itu, napi arane, cocok untuk dia. Sehingga laun sepeninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini sahabat ini, dia yang akan melanjutkan menyampaikan ilmu itu kepada orang-orang setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitaqne si Nabi sallallahu alaihi wasallam cocok jamaq dengan ini mun fokus menuntut ilmu. Karena dia akan lebih bermanfaat. Kalau dia fokus menuntut ilmu, orang ini dia akan sangat bermanfaat ke depan. Daripada ye ini nengke cerdas orangnya, kuat hafalannya misal, cocok ye nuntut ilmu, laguq gere-gere ndeq naraq misalkan rezeki ngono, akhirnya urung ye nuntut ilmu. Sehingga keluar dia payu ngono. Nah, yang ngeno ruene kondisi sahabat ini sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih menganjurkan dia untuk diam bersama beliau untuk menuntut ilmu daripada keluar. Makanya beliau mengatakan, "Mungkin engkau ini diberi rezeki gara-gara saudaramu yang menuntut ilmu." Tapi pada asalnya sebenarnya seseorang itu harusnya dia juga keluar untuk mencari rezeki. Ini asalnya. Ya, sebagaimana sahabat Umar ibn Khattab di saat beliau melihat salah seorang, ya, temannya duduk di pojok masjid, tokol di pojok masjid, berzikir doang. Gitaqne si Umar. Umar kemudian mengatakan, "Ide ngumbe ini?" Kan. "Kita berzikir, ya Umar." "Kan ide sugul-sugul," kan. "Kan ide sugul pemite," kan. Dia mengatakan, "Kita berzikir ini." Langsung siuqne si Umar, "Keluar sana, mencari," kan. "Keluar dari masjid ini, cari sana. Karena yang di luar lebih mulia daripada engkau." Maksud tiang di sini, asal daripada seseorang itu ne memite, ino asalnya. Ino asalnya, ne sugul memite. Laguq leq hadis ini, ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Jangan-jangan engkau diberi rezeki gara-gara saudaramu ini," kata ulama kita, mungkin karena orang ini dilihat dia lebih cocok untuk fokus menuntut ilmu. Karena kecerdasannya, karena hafalannya, dan lain sebagainya, sehingga ne ngolo-ngolo nuntut ilmu, biaya ya, karena ini akan lebih besar manfaatnya bagi Islam dan kaum muslimin. Nah, niki faedah terakhir tadi, bahwasanya hendaklah seseorang lebih mengagungkan perkara agama daripada perkara dunia. Beye ruene niki yang bisa kita baca, mudah-mudahan bisa dipahami. Mun araq ndeqman tepahamin, bau bareh setelah azan mungkin ada sesi tanya jawab. Ya, setelah azan bareh mun araq ndeqman tepahamin, bu teketuanang insyaallah. Wassallallahu ala nabina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad. Barik ala Muhammad. Rabbana. Araq kendeqman jelas. Nggih, gitu. Beleqan sekediq, ndeq tiang jelas, tiang. Beleqan sekediq, ndeq tiang jelas. Nggih, mungkin kena. Aning mbe de me tobat ini? Aning mbe? Keos. Oh, keos. Terus, nggih. Nggih. Ngumbe angkun tenginem ya kira syirik ngene obat no. Oh, ngene pas tenginem obat ngumbe niatnu. Ngumbe keyakinannu. Nah, ake ndaq tejari syirik. Perlu teulang berarti ne. Nggih. Jari maraq ngoneq. Ya. Mun tesakit otak. Napi obatne? Bodrek, ngende ngoneq. Lalu itaning keos beli bodrek. Kan tembeli bodrek karena bodrek ini sebab untuk menyembuhkan sakit kepala. Sebab untuk menyembuhkan sakit kepala. Si nyembuhang sai? Allah nyembuhang. Ini ke sembuh sakit kepala walaupun ndeq tenginem bodrek. Ini ke. Ini endah. Lueq ite sakit otak, tokol-tokol ngeno, tiba-tiba ilang sakit otak no. Padahal ndeq tuah nginem bodrek. Kan ilang sakit otak karena Allah nyehatang ite. Tanpa sebab. Disehatkan kita tanpa sebab. Nah, laguq nengke kanggo tengadu sebab. Ngumbe lenterane nginem bodrek. Lalu ite terus, lalu itaning keos, beli te bodrek, inem te ye terus. Ngumbe angkun akidah tenginemnya ake ndaq te syirik kude, ngono ke. Jari yakinin bodrek ini hanya sekedar sebab. Hanya sekedar sebab si nyehatang sai? Allah nyehatang ite. Dan bodrek ini ndeq ne gin bermanfaat sedikit pun amun ndeq ne teizinang isiq Allah. Dalam arti, bodrek ini dakaq teinem ye, ndeq ne gin niniq sakit otak te no ilang, amun ndeq ne izinang isiq Allah. Gin ne ilang sakit otak te ini dengan sebab bodrek ini, amun nuah izinang isiq Allah. Jadi bodrek ini hanya sekedar sebab. Hanya sekedar sebab. Sehingga atente niki bergantung masalah kesehatan hanya kepada Allah. Ya, jarian yang tengendeng sehat, sehat atau ndeq te ino tergantung tipaq Allah. Jelas ke mangkin? Alhamdulillah. Jari leq saat tenginem ye ini, yakinin bodrek ini hanya sekedar sebab. Hanya sekedar sebab, dan bodrek ini ndeq ne gin nyade ite manfaat amun ndeq ne teizinang isiq Allah. Ya, ngono si tenginem ye. Laguq nengke mun teyakinin bodrek ini jamaq nyehatang aku, ngente ngono. Ya, bodrek ini nyehatang aku, maka ini jatuh ke dalam syirik besar. Karena bodrek makhluk ini, ite miaq ye bodrek ini. Ndeq ne tao nyehatang. Ya, nengke si miaq obat, si miaq obat bodrek ini. Sakit ke ye endah? Sakit ye dokter, sakit ye apoteker, sakit, bahkan lueq mate endah. Amun ie obat no nyehatang, bene negin sakit dokter ino, bene negin sakit. Laguq iniq sakit, iniq mate. Kenapa? Karena ndeq ne lie taoqne kesehatan. Kesehatan ada di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Obat hanya sebagai sebab. Sehingga kita harus yakin, si nyehatang aku Allah. Ndeq ne bodrek ini. Mun sampai teyakin bodrek nyehatang ite, maka jatuh syirik besar. Mun tesampai yakin dokter nyehatang ite, jatuh kita ke syirik, syirik besar. Jelas mangkin? Alhamdulillah. Nggih, terus ki. Masalah bantuan, nggih. Semeton jarin te butuh bantuan, nggih. Ngumbe carante ake ndaq ne sie-sie bantuan no, dalam arti ake ne jari pahale. Nah, ake ne jari pahale, ngumbe carante? Maka pertama, ikhlasang ya karena Allah. Saya bantu dia tujuannya agar dapat upaq lengan Allah. Kumbena? Karena Allah nyuruh ite bantu semeton. "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saling bantulah kalian dalam kebaikan dan dalam ketakwaan. Jadi si nyuruh ite nulung semetonte, si nyuruh ite, Allah nyuruh ite. Sehingga leq saat tetulung semetonte, tulung baturte, tulung tetanggante, niatang ye, akene sade ite upaq isiq Allah, karena Allah besuruh. Setelah itu baru lakukan itu. Tulung ye. Misal nulung ye leq masalah harte misal. Bantu sadeq misalkan kepeng, katakan 1 juta misal. Niki dekah, dekah du nyorotang, aku nengke lueq kepengku ini. Nah, ide ku sadeq 1 juta kah, dekah du nyorotang. Ngenteng anu. Dan di saat memberi, ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini mau ite pahalane. Mau ite pahalane. Apalagi yang ternyata dengan si sadeq te ini selain ye lemah, ye endah dengan bagus, dengan soleh. Sehingga kedune untuk beribadah kepada Allah. Kedune mendekatkan dirinya kepada Allah. Nabi ente bersabda, "Ala turzaqun wa tunsarun bidu'afaikum," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukankah kalian ini diberi rizki oleh Allah, dibantu oleh Allah, gara-gara kalian membantu orang-orang yang lemah? Ngene Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan bahwasanya mun tebantu dengan si lemah, Allah gin bantu ite. Sadeq te rizki tipaq dengan si lemah, Allah gin nyadeq ite rizki. Ino niatang. Setelah kita niat seperti itu, tiba-tiba ye bejonjoq ye misal. Ye bejonjoq ye misal, sopoq jelo setelah 1 bulan ngeno tioq puntiqne misal ngeno, ingetne ite, oh laeqne semetonku jonjoq kepeng. Meh kejuang ye puntiq meh, ngene ngene. Juang ni te puntiq beketuq, ne ide puntiq no, ngene. Jadi silaturahmi ente, nyambung persaudaraan te, ngene. Maka terima puntiq no, alhamdulillah, terima kasih banyak, ngente ngene. Angkun te si nerima puntiq ini, ndeq ne gin ngurangin pahala no, ndeq. Yang penting leq saat te nyadeq ye ino, te bener-bener ikhlas. Ya, tidak mengharapkan terima kasih dari orang yang kita beri, tidak mengharapkan imbalan. Aku en sopoq jelo sadeq ini tebepe ngono, beterima ya. Itu tidak akan mengurangi pahala. Jelas tidak? Wallahu ta'ala a'lam. Fadhal. Salat apa ini? Salat wajib. La ilaha illallah. Ngumbe hukumne dengan si ndeq merase berdose di saat dia tidak salat? La ilaha illallah. Kan merase ndeq berdose kumbene. Kebeketoan malik ini. Anggapne ndeqne dose, karena ie gile ke. Karena sepakat kaum muslimin, sepakat kaum muslimin, siq aran solat lima waktune ye wajib. Bahkan sepakat kaum muslimin, solat lima waktune rukun Islam. Bahkan dia menjadi tiang, tiang agama, sepakat kaum muslimin. Ya, bahwasanya dia sangat penting. Angkaq mun nengenang ndeq tebedose, sang ye ndeqne berakal ruen neke. Ngono. Karena dengan si lumbuq, dengan muslim si lumbuq, ngono sepakat, solat ino wajib bahkan rukun Islam. Nah, kalau dia orang ini tidak berakal, orang ini dia jahil, maka terampuni dia. Laguq amun ie ini berakal, ie ini dengan pinter, dengan kepinterannya berani dia mengatakan solat tidak wajib. Ngene, ngene. Ya, mun te ndeq solat, ndeq tebedose. Ngene, ngene. Padahal dia tahu solat rukun Islam. Maka orang seperti ini bisa keluar dia dari Islam. Karena menyelisih Al-Quran, menyelisih hadis, menyelisih kesepakatan kaum muslimin. Karena sepakat kaum muslimin, siq aran solat rukun Islam, rukun Islam, bahkan rukun Islam paling tinggi setelah dua kalimat syahadat. Bahkan Nabi kita bersabda, "Man tarakaha faqad kafar." Ngene. Sai-sai ninggalang solat, sungguh dia telah kufur, ngene Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun nanti ulama kita khilaf, ada bilang kufur besar, ada bilang kufur kecil. Ya, si ninggalang solat ino, intinya kufur dia. Nah, nengke tiba-tiba ia ngenang ndeq ulaq bedose, bahkan keluar dari kesepakatan para kaum muslimin. Dengan ini amun sadar ngenang ngeno dan dia ini orang ini mengetahui kewajiban solat, terus dia mengatakan ndeq tengumbe-ngumbe, maka dengan ini, ini sugul dengan Islam. Sugul dengan Islam, kufur dia. Laguq amun dengan ini dengan gile, dengan ini dengan jahil, dia toq bepe. Maka dia terampuni dengan hilangnya akal dari dirinya. Jelas tidak? Alhamdulillah. Wallahu ta'ala a'lam. Kan gemes pertanyaan dah. Sila dah. Nah, mudi julu. Nah, mudi, mudi julu. Kotoran beleq, kotoran kodeq. Laguq masih berakal. Masih berakal. Cuman kotoran sugul doang ngeno. Nine mame ini. Nah, seandai terjadi ngumbe yang kune, maka dihukumi dia hukum istihadah aran. Ya, najis sugul, najis sugul. Ndeq ne bu ngontroli sugul. Maka sebelum berwudu ceboq. Bebesuq, setelah besuq tempel ngadu pempes. Tempel ngadu pempes, setelah tempel pakai pempes, wudu terus. Wudu, setelah wudu, solat. Begitu solat, enes sugul, ndeq ngumbe-ngumbe. Karena itu sudah di luar kontrol manusia. Sudah tidak terbebani dia untuk menjaga kotoran. Kenapa? Wah sede kontrolne, wah tombolne sede kah? Maka dia mendapatkan uzur. Kadu pempes tetap solat. Selesai solat, ingin misalkan sudah dia solat maghrib, ingin dia solat isya sekarang, maka buka pempes. Ceboq lagi. Setelah ceboq, pakai pempes lagi, wudu lagi. Ya, wudu lagi, kemudian solat. Ngeno terus dihukumi dia seperti hukum darah istihadah. Jelas tidak? Lah, mahel ajin pempes, beke lampin no kadu. Lampin ke arane. Lampin si bu tebesuq no. Ya, bahkan nengkara pempes bu tebesuq endah. Ino kadu hemat kan. Ndeq kanggo ninggalang solat selama dia berakal, masih araq akalne. Ya, kecuali mun wah jeraq berakal, ya wah apa arane? Ope, ope ke arane? Pikun itu. Sudah berhenti berakal, wah apa, ope ya. Maka di saat itu tidak lagi dia wajib solat. Wallahu ta'ala alam. Neke julu. Araq teneng oneq. Mbe teneng oneq? Sebelum ini niki, tafadhal. Wah berusaha ite untuk beribadah. Berniaga, wah berusaha ite untuk melakukan syarat, nggih, terus. Ngumbe aran makmur juluq, makmur sentosa, ngumbe aran ngene. Sukses, la ilaha illallah. Cukuplah. Nggih. Cukup membiayai kehidupan, terus? Oh, ngeno. La ilaha illallah. Jari ite siq pacu beribadah, pacu memete, sulun-sulun ndeq temakmur. Tono araq ye, ore ibadahne. Tok neng-neng guna memete, sulun-sulun makmur ye. Ngumbe ye engkune ine. Jadi pertama ketahuilah hakikat dunia juluq. Ya, dikatakan seandai kata dunia ini bedoe aji leq sisi Allah, maraq ajin keletek kelikit, pasti tidak akan diberi orang kafir itu minum seteguk air, ndeq gen muq nginem ye. Ini menunjukkan dunia ini ndeq araq ajine leq sisi Allah. Dia bisa beri siapa saja yang dia mau. Bahkan Allah ngasih manusia terkaya Qarun harta luar biasa hartanya. Padahal manusia kafir, ya, Qarun hartanya lueq. Kenapa? Karena ndeq araq ajine dunia leq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selegaqne siq harta. Ya, tapi yang bernilai di sisi Allah adalah iman dan takwa seseorang. Sehingga dengan siq berakal pasti ino nomor sekeq, nejaga iman, nejaga takwa. Ya, kenapa? Karena itu yang berharga. Adapun nengke dunia ini selapuan pasti mauq, pasti mauq. Siq bagus gene mauq, siq ndeq bagus endah gene mauq dunia ini. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau tatawakkaluna 'alallah haqqa tawakkulih." Seandai kata de tawakal tipaq Allah dengan tawakal yang sebenarnya, la razaqakum, pasti Allah gen nyadeq ide rezeki, kama yarzuqut thair, sebagaimana Allah ngasih burung rezeki. Kedit, kedit, kedit Mekah no, kode kedit Mekah ini. Ngumbe kune nyadeq rezeki, taghdu khimasan. Kedit ini sugul lengan balene dalam kondisi lapar. Kosong, gelamang memete seret, padahal nengke mun sugul memete, araq ide pade gen diwalin ye. Araq ide pade gen mikat ye ngadu getaq, ndeqman malik apa aranne, jaring, macem-macem. Laguq tetep sugul memete. Dakaq ngeno cobaanne memete, taghdu khimasan wa taruhu bitana. Uleqne wah besur tian. Kenapa? Karena rizkinya sudah dijamin oleh Allah. Nengke kedit ine sekolah ke ye sekolah ekonomi. Ndeq nulaq adalah sekolah kedit ine. Ndeq lah sekolah ekonomi, nengke kedit ine bedoe ke ye ATM, simpen ngono misal. Ndeqne bedoe. Ndeqne bedoe. Laguq nengke ite kan ndeq de tawakal tipaq Allah, ilmunte ane tawakal, laguq ne hebat. Ngente ngono, lupaq te Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kadang-kadang endah ite ndeq telaq mete selo-selo ite ngono. Ya, tapi ketahuilah, kembali lagi, kembali lagi. Segala sesuatu sudah dijamin rizkinya. Siq miaq ite nengke merasa tidak dapat karena melihat orang yang lebih banyak. Ye siq miaq ite merasa ndeq mauq. Nengke ite mauq ite kepeng nengke 10 yu, demen ite, oh, 10 yu nget. Tiba-tiba saudarante gitaq te mauq kepeng 100 yu. Ya, semetonte mauq 100 yu, ite mauq 10 yu. Ngoneq pas te mauq 10 yu, demen ite, mauq kepeng 10 yu nget. Laguq ternyata leq sedi, 100 yu mauqne. Apa ngente? Astaga, 100 yu mauqne, 100 yu no lione, urung ye ngelio 10 yu. Apa ngene? Ndeq ku mauq aku jah, padahal leq umahne araq 10 iu. Gara-gara gitaq 100 iu, ie ngenang apa? Ndeq ku mauq ngene. Padahal ya di tangannya ada 10.000, gara-gara melihat temannya ada 100.000, sehingga dia bilang apa? Ndeq ku mauq. Padahal araq lueq leq ie, rezeki lueq. Di dirinya banyak rezeki. Tapi gara-gara melihat yang lebih tinggi, akhirnya dia merasa tidak dapat rezeki. Makanya dalam hal ini suruqne ite, "Unzuru ila man huwa asfala minkum." Gitaq dengan leq bawaq dengan. "Wala tanzuru ila man huwa fauqakum." Ndaq digitaq dengan leq atas dengan. Ya, apalagi leq media mangkin ibu-ibu kau nyonya, leq media ini dia dengan pamerang harte doang tono. Dengan saling pamer-pamerang harte tono. Ibu-ibu mamerang tas, mamerang jubah, mamerang, selapuq pamerang ne. Payu nyonyah te leq bale, belangku jubah, mate tau enteng. Ya, araq jubahku ni padahal buka lemari, jubah doang isine. Ku paran diriq ndeqman bedoe, kenapa? Gara-gara gitaq leq media ini. Oleh karenanya, ajar ni gitaq siq leq bawaq no. Kita leq Indonesia, masya Allah, leq Indonesia ini, ya, belum lagi pemerintah bantu kita, belum lagi kondisi alam kita, ya, sekedar untuk kenyang aja luar biasa wah leq Indonesia ini. Sekedar untuk kenyang luar biasa. Dari segi alam, dari segi sisi, apa arane, sifat sosial masyarakat, sekedar metik bayem, metik ketujur, ndeq ngumbe-ngumbe leq Indonesia. Dia dengan oke, bau ketujur, bau bayem apa, ya, bait sebiji dua biji sebie, ndeq ngumbe-ngumbe leq Indonesia. Luar biasa leq Indonesia ini, rezeki luar biasa kan melimpah. Coba tegitaq batur te leq Palestina no, subhanallah. Padahal mereka di kota suci itu, subhanallah. Nengke ini leq Gaza wah hancur kota-kota ini deh. Ndeq butame aiq, ndeq butame aiq, ndeq butame. Turun ujan pada nyugulang ya baskom, nangkaq aiq ujan no, ne kadung nginem. Suwe malik turun bepiran lagi nginem malik. Turun ke puasa kadang semendaq. Beberapa tahun yang lalu ada di antara mereka berbuka hanya dengan niat berbuka. Bebuka hanya dengan niat, ndeq naraq kurma, ndaraq aiq, ndaraq aiq, ne kadu buka, ndeq naraq. Nganti wah sambil kelaparan. Pas sahur, sahur dengan niat lagi. Ku puasa wae, ngadu niat doang, ya. Ndaraq bepe. Bantuan ndeq butame ngeno. Ya, ngeno kondisine tono. Nah, en ino tegitaq, bebersyukur ite kondisi enti. Jadi oleh karenanya dalam hidup dunia ini gitaq siq leq bawaq no, ndaq gitaq leq atas. Benengke ide kan masya Allah no, gagah, bekelambi semua. Alhamdulillah, lihat terus yang di bawah. Ndaq tergiur gitaq leq atas, jangan, jangan, jangan. Karena yang paling bernilai di kita itu adalah Islam, iman, dan sunnah. Itu yang paling bernilai. Itu yang paling bernilai. Apalagi kemudian ente mele sekediq baca ngumbe kehidupan Nabi ente sallallahu alaihi wasallam. Ya, dia balene tanaq, itu kan keramik nengke ini. Ya, balene tanaq leq bawaq ide, tanaq. Terus tiker kadune tindoq, tiker. Tiker napi? Tiker pelapah kurma ino. Ya, apa aran pelapah? Gedeng kurma ino no. Ya jadi tikerne, berbantalkan lengannya. Angkaq mun uras tindoq berbekas ya pelapaq kurma no leq awakne, leq sangkepne beronyot ya ngono. Mun ite kan tindoq kasur, masya Allah. Terus galang malik simbut tebel. Ya, bahkan kadang-kadang saking meidap tetindoq, lolos subuh no kadang-kadang. Isiq maiqne. Terus beliau dikatakan 2 bulan ndeqne nyele komporne, 2 bulan ndeq nyele, maaf, nggih, 2 bulan ndeqne nyele jangkihne. Telu kali purnama ngene, 2 bulan ndeqne nyele jangkih. Ndeqne nyele jangkih. Kan ndeqne nyele kumbeqne. Ben ndeq araq nekelaq, ndeq araq nekelaq. Telu purnama 2 bulan ndeq nyele jangkih. Mun nengke ite ngumbe angkune. Wah ke sejelo ndeqne nyele jangkih no. Ite jangkih nasi lain, jangkih jangan lain, jangkih kupi lain malik ite. Telu jangkih nyele sekali-kali. Nah, ente dengar, ente baca cerita-cerita para pendahulu kita, ini gen miaq ite sere bersyukur leq zaman ini. Bagaimana beliau perjuangannya luar biasa terhadap Islam dan kaum muslimin, laguq ngeno kun kehidupan. Nabi ente sallallahu alaihi wasallam ngeno kun kehidupanne, Dibandingkan dengan Korun, malik maraq siq ngoneq, Korun luar biasa gudang hartane, tapi ditenggelamkan dia oleh Allah Subhanahu wa Taala karena kekufurannya. Lihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menekun kehidupannya, tapi dia menjadi manusia paling terbaik, bahkan makhluk terbaik di seluruh alam ini. Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi no ya, pertama pahamin hakikat rizki, ya, kemudian mari terus melihat orang yang di bawah kita. Ya, lihat terus orang yang di bawah kita, jangan sama sekali lihat orang yang ada di atas kita. Itu akan menjadikan kita lebih bersyukur. Wallahu taala a'lam. Ya, sila ida. Masya Allah, ke 8.30 laguq ini. Ke sila. Terkadang maaf para jamaah. Sila, sila. Ida lalu berobat, nggih. Yang ngimal, nggih, terus. Bekenceng. Begeteng. Nggih. Dokter geteng ida ini. Oh, la ilaha illallah. Oh, begeteng siq impus no ruene. Oh, tiang pikir tiang geteng ngono leq ranjang karena kira ngamuk karena tiang ngono beru. Ya. Berimpus. Oh iya. Dia ada bumbu tang. Jadi hukum asal fattaqullaha mastata'tum, bertakwalah kepada Allah semampu kalian. Mun ndeq mampu mbuteng, mbuteng solat. Turun dengan kasur mbuteng, geser ke di impus ngono di sedinding no, mbuteng solat. Angkaq en julu ini, en tebu mbuteng turun lengan kepeak no, en tebu turun lengan kepeak, mbuteng ida leq keramik puskesmas no, bau ida mbuteng, maka harus mbuteng. Mun ndeq bau mbuteng. Laguq mun ndeq bau mbuteng geliur ite mun te mbuteng, ngende ngene, maka silaq tokol. Tokol leq kepeak no. Ruku, ya, sekedar menundukkan kepala, terus sujud lebih rendah dari ruku. Bau ndeq ulaq ketuk leq kepeak. Ya, ruku cukup ah ini ngene sekedar nunduk, terus bareh sujud no lebih rendah malik kepala no, otak ini lebih rendah daripada saat ruku. Ngene kun te sujud. Ya. Nanti yang ngoneq begeteng jamaq ngono soalnya kira ngamuk ngono. Ya, en begeteng sama sekali, misal ngono dia kanggo kedue si dokter no. Pas waktu solat sadar ida dalam kondisi begeteng ngono, tetep dia wajib solat. Tetep dia wajib solat, yaitu niatkan solat itu dengan gerakan-gerakan, bisa gerakan mata ini. Ya. Maraq uduq beda side. Jadi tayamum terpantok apa leq julun te misal apa raine meja pantok sekali ngono. Ya, meja atau tembok pantok. Ya, katakan meja ini pukul sekali langsung osiq muka. Oh, seluruh muka ini dia diusap. Mbe aran muka ini pangkal rambut ini sama dengan pangkal dagu, terus ini pangkal telinga ini. Ini batas muka selapuan sekali usap. Setelah itu terus punggung lengan, punggung tangan sampai mata tangan, kemudian kiri terus. Jari, wah. Ya, itu dia tayamum. Ndeq ke bareh bekumur ngalu debu. Ndeq kena bekumur ngalu debu, tabe bekumur. Jadi begitu tayamum hanya muka dan tangan. Tapi tayamum kalau tidak ada air, atau yang kedua amun terhalang menggunakan air. Araq aiq laguq ndeq kanggo ngadu aiq baru tayamum. Mun de masih kanggo ngadu aiq dan aiq no araq, maka wajib de ngadu aiq. Jelas dah. Wallahu taala alam. Wah, kedung angkat tangan kah, punten. Apa maksudnya dayus nih, jawab dengan pengajian tine? Yaitu laki-laki yang tidak cemburu di saat istrinya berbuat serong. Ya, leq saq seninaq nenggaweq dosa kance dengan meme, ndeqne cemburu sememe. Ya, si A punya istri, si istri ini berbuat maksiat dengan si B. Duduk berduaan, ngobrol, ririq-ririq, ngeno. Ndeqne cemburu si A ini, berarti si A ini dayus aranne. Ya, nah ini lueq fenomena maraq niki para jamaah ini. Ya, betermasuk ngeno seninaqte gonceng ni siq pengojek misal. Biase rasene bie dah ini. Harus ite semame no gonceng ya. Ini ke pas ngojek ndeq laq nempel penumpang leq supir ojek. No, ini ndeq laq nempel. Ndeq ini pasti ne gen bedeket ndeq, pasti ne gen bedeket, pasti ne gen nyandar penumpang Honda leq dengan si behonda no. Angkaq neke bun seninaqte goncengne siq pengojek, otomatis seninaqte gen ngene ngeno leq pengojek. Ndeq ngeno ke. Nah, oleh karenanya angkaq ke dendeq bapak-bapak ne jangkan gonceng seninaq de isiq pengojek. Amun ndeq rase leq ate, dayus jadinya. Ya, karena dayus itu orang yang tidak cemburu di saat suaminya, di saat istrinya melakukan maksiat dengan laki-laki lain dan terancam dayus niki ndeq ne tame surga. Dayus niki diancam tidak masuk surga. Bekah tadeng-adeng seh. Masih lueq batur maraq niki tadeng-adeng saling peringetin kah? Ya, karena memang besar niki ancamannya dari Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ruene para jamaah niki yang bisa kita sampaikan. Tiang minta maaf ini kelebihan waktu nih, 8.30 wah ini. Ya, dan terima kasih banyak atas segala perhatiannya, nggih. Tiang minta maaf atas segala kekhilafan dan kekurangan. Wallahu taala a'la wa a'lam. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.